Зӕххон царды нӕ ӕппӕты фылдӕр дисы чи фтауы, уый у ацӕргӕ адӕймаг. Дӕсӕмӕ цыппарыссӕдз аздзыд ӕмӕ уымӕй уӕлдӕр кары хистӕртӕй сӕ райгуырӕн бон ӕмӕ аз бӕлвырд кӕмӕн сты, уыдон ӕппӕт дунейы дӕр нымад сты ацӕргӕ адӕмыл. Ӕппӕт дунейы феноментыл нӕ дзурдзыстӕм абон, фӕлӕ ахӕм ацӕргӕ адӕймӕгтӕй Ирыстоны чи цӕры, уыдонӕй иу у нӕ равдысты уазӕг, йӕ 100 азы сӕрты чи акасти, ахӕм хистӕр, Таутиаты Бежаты Катеринӕ. Ӕз ӕппӕты разӕй куы райгуырдтӕн, мӕ куы цӕрын одерынмӕ куыддӕр рабадон, афтӕ фӕзӕгъын, афтӕ мӕнӕ хердӕр хердӕр мӕ внучкӕ иннӕ хуссыстайнӕй. Ӕхсӕв хуыссынуат фӕзӕгъын, афтӕ сымах дӕр йӕ зӕгъут мӕ къонатау не скъуыда. Хуыцау ӕхсӕв дӕ бар дӕн, ӕмӕ де уазӕг хурыскастимӕ та демӕ куыд, куыд ракӕсон, ахӕм арфӕ мын ракӕ. Ӕмӕ хуыссын дӕ уӕвджидӕй. Ӕмӕ йӕ афтӕ бафӕдзӕхсын райсомӕй, стӕй уӕд искӕдӕм дӕр куы цӕуай дӕ къӕсӕрыл куы хизай, йӕ афтӕ зӕгъ, Хуыцау цӕуын хъуыддагмӕ, мӕ хъуыддӕгтӕ дӕр де уазӕг, мӕ уынаффӕтӕ дӕр. Афтӕмӕй цы къӕсӕрыл хизын, хол фӕстӕмӕ дзӕбӕхӕй рӕсугъдӕй куыд ӕрбахизон, ахӕм арфӕ мын ракӕ ӕмӕ ацу. Бежаты Сандройы чызг Катеринӕ райгуырди 1916 азы 20 сентябры Дӕргъӕвсы комы хохаг хъӕу Хъахъхъӕдуры. Уыдысты 14 сывӕллоны, фӕлӕ ма уыдонӕй хохы зын уавӕрты аирвӕзт цыппар чызджы ӕмӕ ӕртӕ лӕппуйы. Мӕ мад та уыди Гуццаты дӕсны Еласы чызг, ӕз дӕн сӕ хӕрӕфырт уыдоны. Уыдонӕн цӕргӕс ӕртахти ӕмӕ ӕрбадти уыдон уӕладзыг сын уыд афтӕ ӕмӕ уыдон уӕладжосы Гуццаты хӕдзары, Еласы хӕдзары. Йӕ агъуысты сӕрмӕ ӕрбадти. Ӕмӕ уырдӕм куы ӕрбадти, уӕд ӕй базыдтой зӕронд адӕм сӕхицӕй ӕмӕ йӕ кувӕндон скодтой Гуццатӕн. Ӕмӕ йӕ уӕд кувӕндонӕй райдтой ӕмӕ дзы иу рынчынтӕ баластой, суртӕгӕнгӕйӕ, припадкӕтимӕ, мӕнӕ фӕтӕрсы истӕмӕй, ахӕмтӕ нӕ зоныс ӕртӕккӕ дӕр. Истӕмӕй фӕтӕрсы мӕ ахӕм вӕй. Афтӕ сӕ уырдӕм ластой мӕ сӕ фӕстӕмӕ дзӕбӕхӕй кодтой, дыууӕ конд ебакӕ ӕхца нӕ агуырдтой, ӕрмӕст ӕвзист ӕхца, пятнадцать пять. Мӕнӕ ныр куыд ӕппарынц минтӕ, ӕртыгай минтӕ, афтӕтӕ нӕ истой уыдон. Хохы адӕм быдыры хъӕутӕм лидзын куы райдыдтой, уӕд Катя дӕр ӕд бинонтӕ рацыд Фарны хъӕумӕ. Скъолайы фӕстӕ каст фӕци педагогон училище ӕмӕ кусын райдыдта хохы, йӕ райгуырӕн хъӕуы ахуыргӕнӕгӕй. 1944 азы смой кодта хӕстон лӕг, фарныхъӕуккаг Таутиаты Сабазджеримӕ. Йӕ царды мбал куыста бирӕ бӕрнон бынӕтты, уыди парторг, куыста колхозы сӕрдарӕй, фермӕйы хицауӕй, ревизион къамисы сӕргълӕууӕгӕй. Таутиаты Сабазджери Тмены хъӕуы цардысты, хӕстмӕ ацыди 41 азы ӕмӕ уым фӕцӕфсти йӕ сӕр ӕмӕ йӕ зӕнг. Ӕмӕ афтӕмӕй ссыди. Ам хъӕуы разӕй дӕр бирӕ фӕкуыста, кӕм цӕмонты, уый мӕнӕй дӕс уыди. Куы мӕ ратӕразӕг, тӕрсгӕ фӕцардтӕн. Афтӕ уыди. Ӕмӕ, ӕмӕ афтӕмӕй фӕцардтӕн ӕмӕ мын уыди фӕстӕ рацыди ӕртӕ лӕппуйы мӕ иу чызг. Фарны хъӕуы ме ртӕ лӕппуйы фӕрсӕй-фӕрстӕм цӕрынц. Сӕ бинонтӕ дӕр иуӕн Зеуы амарди, Нартыхъты сиахсыд, уый та йе ртӕ фырты уым. Мын ис мӕнӕн третий поколение цот. Катеринӕйыл кӕд цӕуы 102 азы, уӕддӕр у уӕнгрог, хъӕлдзӕг ӕмӕ хӕларзӕрдӕ. Йӕ бирӕ азты сӕрӕй акӕсгӕйӕ, Катя нын радзырдта йӕхи царды сӕйраг хъуыддӕгты тыххӕй. Скъолайы фӕкуыстон хохы. 4, 5 азы. Фарныхъӕуы 3 азы мӕ лӕджы опергруппӕйы куыста, ӕмӕ мӕ уырдӕм иунӕгӕй мӕ уазӕгӕн ницы нӕ уыди, мӕ ацыдтӕн уырдыгӕй уыимӕ. Ӕмӕ уӕд та уым библиотекӕйы уыдтӕн. Фӕстӕмӕ та нӕхимӕ куы ссыдтӕн, уый 2 азы бакуыста, стӕй йӕ раивтой фӕстӕмӕ нӕхимӕ председателӕй. Ӕмӕ уӕд ӕз мӕн акодта больницӕмӕ сестра-хозяйкӕй. Ӕмӕ уым бакстон инфекционный отделение 34 года. Мӕм радтой квартирӕ Беслӕны. Иу бон дӕр никуы рбадтӕн. Мӕ паспорт дӕр мӕнӕ мӕхимӕ мӕ трудовойтӕ дӕр полы. Адӕймаг фыццаджыдӕр хер зӕгъӕм, махмӕ ахӕм ӕгъдау и, хер дӕ хӕдзары хицау дӕ, ды хӕринаггӕнӕг дӕ, нӕ? Хъуамӕ дӕ бинонтӕн ды хӕринаггӕнӕджы бынат куы рцахсай, зӕгъӕм, де фсины бынат, уӕд ды уым цӕттӕ кӕ хӕринаг. Дӕ хистӕр чи у, мӕ дӕумӕ сдават чи скодта йӕ къӕбиц, уымӕн дӕ афтӕ зӕгъ, ӕз дын сӕ сцӕттӕ кӕндзынӕн, ӕз ам сымахӕн уарынмӕ дӕр не рбацыдтӕн, дихтӕгӕнмӕ дӕр. Кӕнгӕ та дзы ход уыдзынӕ кадджын, ӕмӕ дӕ чидӕр премьерӕн рахӕсдзӕн, уыцы хӕдзар афтӕ федтон. Уеддӕмӕ де фсини афтӕ сбадӕд ӕмӕ афтӕ бадӕд, ӕппындӕр ма сын мӕлӕд ӕмӕ кӕстӕр тъыллинджытӕ кӕнӕд ӕмӕ хӕссӕд, уӕд, конечно, зӕгъдзысты. Ӕфсарм ӕмӕ гъдау. Царды мидӕг хъуамӕ ды де фсини дӕр ӕфсӕрмы кӕнай. Чындз хуыйныс, ды чындз, уый та де фсин хуыйны. Уый та дӕ лӕг, уый та дӕ сӕрыхицау у. Хъуамӕ дӕ сӕрыхицау дӕр афтӕ бафӕрсай, мӕнӕ ай афтӕ бакӕнон ӕви куыд? Ӕфсармӕй хуыздӕр адӕймагӕн ницы. Мӕ ныййарджыты хӕдзар афтӕ уыди, мӕ махӕн хӕринаг ӕрывӕрдтой. Мӕ ппӕты разӕй хӕдзары хордтой нӕлгоймӕгтӕ. Пысыратӕттӕ тонынмӕ ӕрвыстой, пысыратӕ быдырмӕ, ӕмӕ-иу сывӕллӕттӕ ӕрбахаста мах пысыратӕттӕ, ӕмӕ уыцы пысыратӕ цӕхс ӕмӕ сӕ баууӕрд, ӕмӕ цалысты дӕ бинонтӕ, уал тымбыл цӕсгӕ ӕмӕ сихол дӕ бинонтӕн ходонимӕ кӕнӕ хъӕбӕр хоры кӕрдзын дзул нӕ кодтой, зонгӕ дӕр мӕнӕу нӕ кодтой. Фӕлӕ хъӕбӕр хорӕй кодтой мӕ фӕлмӕн хой ӕмӕ хосы псыраты хъуыцы, стӕй уӕд мӕ сыгъд уыдаид, йӕ царвиста афтӕ адӕй. Ӕмӕ сын-иу ӕрывӕрдтой мотӕй, бахордтой сывӕллӕттӕ. Ӕппӕты фӕстӕ та хордта чындз. Царды мидӕг дӕ бинонтӕ уой, дӕ цардӕмбал уа, уарзондзинадӕн куы нӕ радтай, уӕд дзы ницы цард фендзынӕ. Ӕмӕ уый тынг зын сӕвӕрӕн у уарзондзинад. Кӕмӕн нӕ уа ӕппарӕн, уымӕн йе взӕрдӕр адджыныл банымай, фӕлтау дӕ къахбынӕй бакӕмӕй адджын рай. Алцӕмӕн дӕр ис ӕгъдау, ӕмӕ уыцы хъуыддаг Хуыцау ныууагъта дыууӕ уды баиу ӕмӕ цӕрой ӕмӕ адӕм ӕвзӕрой. Дӕ чи куырдтай, уымӕн хъуамӕ бафарстаиккой, кӕй хӕрӕфырт у, кӕй чызг у, чи йӕ куры, уый цы кусӕг у. Адӕм уынаг сты. Хуынчъы дӕр дӕ ссардзысты. Дыууӕ уды сӕ цард баиу кодтой, уыдон Хуыцау рауагъта. Ӕмӕ-иу ӕй фыццаг афтӕ кодтой, уыцы мыды къус кӕрӕй-кӕронмӕ саходӕн. Чи лӕууы, уыдон вӕййынц сӕхионтӕ ӕмӕ сӕ-иу гыццыл уидыгӕй саход, чи дзы баззайа, уый-иу алӕвӕрдтой афтӕ, уый афтӕ гӕнгӕ зӕгъу. Ӕмӕ йӕ мӕнӕ кӕстӕртӕ-иу ахастой ӕмӕ бахордтой. Ныр дзы иу дзы хатыссынц ӕмӕ йӕ ныххӕлоф кӕнынц. Нӕ удимӕ йын афтӕ гӕнӕн нӕй. Уый нӕ, уый бастдзинад у. Сӕ цӕстджын хойраг, сӕ хӕдзар, уымӕй хъуамӕ саходой адӕм. Кӕмӕ бацыдысты ӕмӕ кӕй тыххӕй бацыдысты, хой сын хъуамӕ ӕгъдау радта. Фыццаг закъӕттӕ нал кӕнынц ӕмӕ сын Хуыцау дӕр сӕ куывд нӕ исы. Хуыцауӕн нормально куы нӕ кувӕй, тындзаходгӕ дӕр не скӕндзӕн. Ӕртӕ куывды йын куы скӕнай фӕд-фӕдыл, уӕддӕр. Адӕймагӕн царды мидӕг Хуыцау радта цӕрын. Дыууӕ уды хъуамӕ сафоныл бацӕрой. Дыууӕмӕ 20 азы, ӕртӕмӕ 20 азы, хёдмӕ дӕхи бахъахъхъы авгау. Чызг дӕр, лӕппу дӕр. Хёй фӕстӕ дӕ амонд бавзар ӕмӕ хёсӕфсгӕ бинонтӕ. Ма рох кӕ де схӕсджыты, дӕ мад, дӕ фыды. Ма рох кӕ дӕ къабӕзты. Ма рох кӕ ирон ӕгъдау. Хъуамӕ дӕ ӕнгуылдзӕй ма амоной, фӕнӕфт зӕгъой, ай цӕй тӕхудиаг у, ай кӕцӕй цӕуы. Ныртӕккӕ та уый нӕй. Йӕ иуӕхскыл телефон, иннӕуыл та патефон. Афтӕ стыртӕккӕ, ныртӕккӕ цӕй адӕймаг куы райгуыра, уӕд куы ӕмбарын куы райдайа, уже 10 азмӕ хъуамӕ уже ӕмбара хорз ӕвзӕр. Хё дӕхицӕн сӕвӕра пълан. Яй мӕнӕн кӕнгӕ у, яй та мын нӕу. Хёй чи уа, хой рауайдзӕн лӕг. Чызг дӕр афтӕ. Ӕндӕр ын сӕр махс куы ссайддӕр ын нал басӕтдзынӕ. Ӕгъдау хъӕуы, ӕфсарм хъӕуы, лӕппу дӕр хъӕуы, чызг дӕр хъӕуы. Уыдон иууылдӕр цӕуынц хистӕрӕй. Куы йӕм хъусой, фӕлӕ куы нӕ хъусой, мӕ къух кауы амонд ын цы бакӕндзынӕ. Алчидӕр хъуамӕ афтӕ зӕгъа, кӕстӕртӕ дзӕбӕх уӕнт, махӕн уӕлдай нал у. Махӕй уӕддӕр чидӕр ацард, фӕлӕ уыдон ницы зонынц, телефонӕй дзурын, зын зӕгъын. Ой сын хӕйрӕг радта мӕ. Исты гыццыл хъӕуы фӕсивӕд дӕр иу фарс чи цӕуы, ахӕмтӕ, фӕлӕ сӕм дзӕбӕх цӕстӕнгас кӕсынц. Ӕмӕ дзы ахӕм мах хъӕуы нӕй тынг тӕккӕ дзӕбӕх сты. Катеринӕ кувынмӕ ӕмӕ хъарӕг кӕнынмӕ тынг дӕсны у. Стӕй абон дӕр ма цъындайы куыст дӕр кӕны, йӕхимӕ зилы, гӕрзтӕ ӕхсы, гимнастикӕ кӕны. Уӕдӕ йӕ хъӕлдзӕг ныхасӕй та алкӕй зӕрдӕ дӕр барухс кӕны. Фӕндырӕй куыннӕ цагътон, кувгӕ кӕнын. Ӕниу хъарӕг нӕ кодтон, дӕ бон хорз. Хорз бонтӕ дыл цӕуӕд, рӕсугъд бонтӕ. Чи нӕ амӕлдзӕн, ахӕм нӕй. Мӕ Хуыцауы адзалӕй Хуыцау куы айса мӕ Хуыцауы адзалӕй дӕ бинойнаг дӕр куы фесӕфа, уӕд ӕгӕр диссӕгтӕ кӕнын дӕр нӕ хъӕуы. Кӕугӕ дӕр кӕ, цин ӕмбӕлы, уый дӕр кӕ. Мардӕн урс дидинджытӕ калынц, йӕ фӕндаджы дӕр кӕдӕмдӕр цӕуы, ӕндӕр бынатмӕ цӕуы, уым дӕр ныгӕд ӕвӕрд уыдзӕн, исты уыдзӕн, уым дӕр цыдӕр и. Мӕ уымӕн фӕкӕн. Мах та уый сбуц кодтам йӕ кӕуынӕй, йӕ цӕссыгӕй. Уымӕн адӕмӕй цӕссыг ракурын хъӕуы, мӕ арвитын хъӕуы, кӕд йӕ цӕджы бӕстӕм. Катеринӕ, 102 азы фӕцӕрын, уый у Хуыцауы лӕвар. Нӕ зӕрдӕ дын зӕгъы, ныртӕккӕ куыд дӕ, афтӕмӕй ма нын ӕнӕнизӕй, ӕнӕмастӕй, зӕрдӕрухсӕй ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй бирӕ азты фӕцӕр.